Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду: мегий велла волу стагана тӀера маьждиг да, я гӀу йилла, я муьлхха цхьа кхин дика да, я Къуръан охьадилла маьждиг чу? Нагахь санна хьан да-нана деллехьа, цаьршинна тӀера маьждиг да мегар ду, гӀу йилла мегар ду, я цаьршинна тӀера эца а эцна Къуръан охьадилла мегар ду нахе дешийта. Доцца аьлча, доьзалхочо ден-нанна тӀера дина долу муьлхха дика, муьлхха дина долу доӀа, муьлхха йина йолу дика Ӏамал ден-нанна дӀакхочуш ю. Цуьнан бух бу цхьа шеко йоцуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, иза садакъатун джария олу. ТӀаккха нагахь санна стаго, Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна стаго я маьждиг динехьа, я дика доьзалхо хиллехь, ау валадун салихь аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, я дика доьзалхо виснехьа, иза цунна, и доьзалхочо дика Ӏамал мел йо, цу ден-нанна ял дӀакхочуш ю. Нагахь санна доьзалхочо Къуръан охьадиллинехь, маьждиг динехь, я гӀу йиллинехь шен ден-нанна тӀера аьлла, я ца олуш а цо йинехьа, и дика динехьа, иза ден-нанна дӀакхочур ду. Амма кхечу нахана тӀера дӀакхочий аьлча, масала, доттагӀчунна тӀера маьждиг до ас аьлча, ша Ӏеламнаха цигахьа и дар дуьхьало ца йо, амма мела хир буй эцу доттагӀчунна шен доттагӀчунна тӀера, масала, маьждиг диллар я гӀу йиллар аьлча, мела-м хир бац цунна боху, аьлча доттагӀчунна мела дӀа-м кхочур бац, вуьшта ша и хӀума дан мегар ду боху. ВаллахӀу аӀлам.